Tes. Tes. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah ras selamat datang man banta kerina i bas kebaktin Sabtu Pengarapen berngi enda. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, sipetenang tendinta, sipesalang pusuhta, sisikapken dirinta, guna bengket kita ku bas kebaktin Sabtu Pengarapen berngi enda. Gejapkenlah keleng ate Tuhan e, si enggo ngasamken kesahNa guna nembusi dosa-dosanta. Enggo mambur dareh Tuhan e i uruk Golgota. Igengken Tuhanta Yesus Kristus ngenanami kiniseran, seh mate i kayu persilang, gelah kita ndatken keselamaten, gelah kita la bene erkite-kiteken dosa, gelah kita ula mate erkiteken dosa. Tuhu mbelin kal keleng ate Dibata e man banta manusia. Nggit Ia mate tersilang i kayu persilang. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, gejapken keleng ate Tuhan e, alu ras-ras kita rende, enggo mambur dareh Tuhan e. Tuhan e i uruk Golgota. Kerina e igengkenNa mbawa sap dosanta. Mbawa sap dosanta. Mbawa sap dosanta. Kerina e igengkenNa mbawa sap dosanta. Mari perpulungen gejapken mambur dareh Tuhan e, gelah masap dosanta. Tuhan e i uruk Golgota. Kerina e igengken Tuhan, gelah masap dosanta. Gelah masap dosanta perpulungen si nikelengi Tuhan. Mari ninta bas ukurta, Tuhan, bujur gengkenNdu kiniseran. Gelah masap dosa kami, Tuhan. Gelah kami la dosa kami. Sap dosanta. Kerina e igengkenNa mbawa sap dosanta. Tuhanta Yesus Kristus mate i kayu persilang, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Kematen e, e me kebiaren man manusia. Seh maka ncakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe sada kebiaren man banta. Mesui kal ateta dikune kalak si kelengi kita mate nadingken kita i doni enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, Tuhanta Yesus Kristus enggo bengket ku doni kematen dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Bagi isuratken i bas Pustaka Si Badia, Roma 8 ayat 37 seh 39, mari peganci-ganci kita ngogekenca, ibenaken kam Mamre kami. Tapi i bas si enda kerina, tuhu-tuhu kita kelebihen asa kalak si permenang. Erkiteken Kristus si erkeleng ate man banta. Sabap aku enggo tek maka la lit pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus. Subuk kematen, tah kegeluhen. Subuk malekat-malekat, penguasa-penguasa ras kuasa-kuasa i langit. Subuk kai si jadi genduari, bage pe kai si jadi pagin. Subuk kai pe si i babo doni, tah si i teruh doni. La lit kai pe i bas kerina si enggo ijadiken Dibata, si ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata. E me keleng ate si icidahkenNa i bas Kristus Jesus Tuhanta. Bagem keleng ate Dibata e man banta. La kal atena kita bene. Kuasa kematen pe italukenNa. Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Mari siendeken ras-ras. Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Yesus tersilang seh mate, la aku terkeji. E maka tetap kal ukurta perpulungen ngikutken Tuhan si enggo naluken kematen e. Keleng kal ate Tuhan man banta, mbelin kal kuasaNa. Ia njaga geluhku kerina. Malem kal adi Tuhan ras kita. Mari sekali nari perpulungen siendeken bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin e. Bas Yesus ngenca lit kekelengen si mbelin e. Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Yesus tersilang seh mate, la aku ter- Mari perpulungen kataken, "Tetap ukurku, Tuhan, tek aku bandu." Tetap ukurku, tek aku bana, keleng atena, mbelin kuasana, Ia njaga geluhku kerina. Malemna dirasi. Sekali nari mari perpulungen, tetap ukurku, Tuhan, tek man bandu. Keleng atendu e pengasup kami ngalaken kegeluhen enda. Kam Tuhan si njagai kami. Gejapken perpulungen. Pengkawali Tuhan e. Malem kal adi ras Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, kemalemen ate si tuhu-tuhu e lit i bas Tuhanta. Enggo mate Ia guna nelamatken kita gelah kerina kita terkelin. Mari dage, sibaba pusuh ras ukurta ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi kami salu damendu. Tuhan, demi aku salu damendu. Tuhan, demi aku salu damendu. Pusuhku bagi tambe ku baba ku pancurndu. Tuhan, demi aku salu damendu. Kebaktin Sabtu Pengarapen enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Pengarapenku man Dibata bali ras pengarapen kalak enda. Maka lit nge kekeken i bas si mate nari subuk kalak si bujur, bage pe kalak si la bujur. Perbahanen Rasul-Rasul 24 ayat 15. Perpulungen kekelengen Tuhan, kerina ilakoken ras idalani Tuhanta Yesus erkiteken keleng ateNa si mbelin man banta, gelah kita la bene i bas dosa si mabai kematen. Tapi tek kita, i bas Yesus tek kita lit nge kekeken i bas si mate nari. Ras kerina e ilakoken Yesus arah ukurna jine. Bagi isuratken i bas Pilipi 2 ayat 7 seh 8. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurNa, janah erkemalangen Ia man Dibata, seh mateNa pe, e me mate i kayu persilang. Perpulungen, Yesuslah pengarapenta. Yesuslah ulu kegeluhenta. Mari siendeken ras-ras, Yesus ulu kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku. Bujur, Tuhan. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. Enda kami anak-anakNdu, Tuhan, reh ku Kam. O Tuhan, pernahan pusuhku. Nahan pusuh tep-tep anak-anakNdu, Tuhan. Ertedeh ate man bandu. Enda kami si ertedeh ate man bandu, Bapa. Ku gelam pedah ras pedahNdu. Kusembah Kam i bas geluhku. Teridah kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban. Teridah kelengNdu, o Tuhan. La kal kita pernah sisada perpulung. TanNdu si negu percuban. Tan Tuhan negu kita bas percuban. Terkelin geluhku. Terkelin geluhta iban Tuhan, e maka mari perpulungen. Kupuji Kam, Tuhan si mbelin. Mari kam si i rumah katakenndu perpulungen. O Tuhan, pernahan pusuhku. Enda kami, Tuhan. Si ertedeh. Enda kami anak-anak ate man bandu. Si ertedeh ate man bandu. Ku Mari perpulungen sekali nari kataken man Tuhan, "O Tuhan, pernehen pusuh kami. Enda kami, Tuhan, anak-anakNdu si ertedeh ate man baNdu. Tatap kami, Tuhan. Metedeh kal kami, Tuhan. Nggelem pedah ras padanNdu. Enda kami, Bapa. Sembah kami Kam i bas geluhku. Kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Kam i bas geluhku." Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda, kita akan menaikkan doa kita secara pribadi lepas pribadi. Enda kesempaten si meherga kal guna kita nggejapken lit kap Dibatanta, inganta erpengendes. Yesus bengket ku doni kematen, ncidahken maka kematen pe italuken Yesus. Kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kal ate Dibata kita bene i bas dosa, seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anak si kelengina. Kematen si jadi kebiaren manusia enggo italuken Tuhanta. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, paksa enda dahilah Tuhan i bas pertotonndu pribadi lepas pribadi. Peseh man Tuhan, kai si erbahanca kam mbiar, kai si erbahanca aru atendu, kai si erbahanca la teneng pusuhndu, la teneng tendindu, kelesehen kam. Mari endesken man Tuhan. Bila ada ketakutan dalam diri, saat ini utarakan kepada Tuhan perpulungen. Ula kam mbiar. Ula kam gentar. I bas Tuhanta labo lit kurang. Endesken man Tuhan i bas totondu perpulungen. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Mari perpulung peseh i bas totondu kebiarenndu. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Endeskenlah kebiarenndu, ntah pe aru atendu man Dibata. Tuhan Yesus enggo erkata bagi isuratken i bas Johanes 14 ayat 27b ras 27d, "Kemalemen ateKu Kubereken man bandu. Ola ukurndu gulut janah ola kam mbiar. Damai sejahtera-Ku Kuberikan kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu." Bapa kami si ni Surga, tatap anak-anakNdu i bas rumahna masing-masing, bas jabuna sekalak-sekalak, Tuhan. Ieteh kami tandaindu anak-anakNdu enda sada persada seh ku bagesna pusuh perukurenna. Mari Bapa peteneng tendina, pesalang pusuhna Bapa. Agui kebiaren kearun aten i bas ukurna, janah tetap ia nare ku Kam. Sebab Kam Dibata kami, enggo naluken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen. La lit nari kebiaren kami, adi Kam ulu gegeh kami, adi ku Kam kami erpengarapen. Mari Bapa, mari Tuhan, kawali anak-anakNdu e. Mari Tuhan pesalang pusuhna, adi lit aru ate i bas ia, adi lit mbera-mbera i bas ia. Mari Bapa, la kal harusna kami mbiar, Sebab Kam Tuhan sekawal kami, Kam Tuhan si ngarak-ngarak kami. Seh ku doni kematen pe Kam reh Tuhan guna naluken kebiaren kami si mbagesna kal. Mari Tuhan, tatap anak-anakNdu e. La kami mbiar Tuhan. La kami gentar. Erkiteken i bas Kam Tuhan, labo lit si kurang. Enda Tuhan, ende-enden kami man baNdu. Mari perpulungen rende kita, aku la mbiar, aku la gentar, i bas Tuhanta la lit si kurang. Mari perpulungen. Aku la mbiar, aku la gentar, i bas Tuhanta la lit si kurang. Aku la mbiar, aku la gentar, Tuhan si njamin. Mari sekali nari kataken man Tuhan perpulungen, aku la mbiar erkiteken Kam Tuhanku. Aku la kami gentar, Tuhan. Aku la gentar. Bas Kam la lit si kurang, Bapa. I bas Tuhanta la lit si kurang. Aku la mbiar, aku la gentar, Tuhan si njamin. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Tuhan kap sekawalta. Keleng kal atena kita. Mungkin kita si hadir i bas kebaktin Sabtu Pengarapen berngi enda, lit perbeben si ialaken kita. Lit sakit pinakit si ngerimrin daging kulanta. Lit perbeben ekonomi, semaken nehi kebutuhen kegeluhenta pe sulit siakap. Banci jadi i tengah-tengah jabu-jabundu perpulungen. Lenga siangkan antara orang tua ras anak, antara perbulangen ras ndehara. Megati turah perubaten i tengah-tengah jabu. Semaka la lit dame i tengah jabu. Ntah pe segenduari lenga ipelimiken Dibata tuah ku tengah jabundu. Arah pendahin, arah usaha, mungkin turah perbeben. Man bandu anak-anak kami Permata, mungkin saat ini kam lagi berjuang di perkuliahanndu, di persekolahanndu, di pergaulanndu, kam kebingungan, kam nggak tahu bagaimana bersikap dan bertindak. Mungkin kam berpikir tidak ada orang yang mengerti kam. Tidak ada orang yang bisa paham akan keadaanndu. Atau kam sedang bergumul, man bandu anak kami Permata, bergumul akan pekerjaanndu, akan teman hidupndu. Man bandu orang tua kami Saitun, si enggo urak kal gegehndu. Matandu pe enggo seleng, pemegindu enggo kurang. Melala denga atendu dahikenndu, tapi gegehndu enggo kurang. Bage pe man bandu Naomi kami, ntah kam si enggo itadingken teman geluhndu. Megati turah keguluten ukurndu, erkiteken la lit teman, inganndu nuri-nuri, inganndu ercakap-cakap. Lit si la bagi ukurndu, erbahanca turah ukur gulut. Mari perpulungen, endesken e man Tuhan i bas totondu pribadi lepas pribadi. Peseh kai si ialakenndu paksa enda, perbeben kai si sangana ialakenndu. Mari perpulungen, penangkih totondu pribadi lepas pribadi ku Dibata. Dibata ndengkehken totondu e. Anem nggeluh dem percuban, Yesus pengarapen. Anem Mari perpulungen endesken kerina perbebenndu man Tuhan. Tuhan Yesus enggo erkata bagi isuratken i bas Matius 11 ayat 28, "Marilah kam si latih janah beraten maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Marilah kepada-Ku," kata Tuhan, "semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Bapa kami si ni Surga, enda anak-anakNdu. Enggo ipenangkina totona Tuhan man bandu. IetehNdu kai sangana alaken anak-anakNdu e. Mungkin lit sakit penakit si sangana ngerim-rim daging kula. Lit pinakit i tengah-tengah jabu, lit pinakit i tengah anak si nikelengi. Mungkin lit perbeben la siangkan i tengah jabu, Bapa. La sada arih sada ukur i tengah jabu. Perbeben ekonomi. Perbeben anak-anak kami Permata, nandangi persekolahen, perkuliahen, pergaulenna. Mungkin anak-anak kami Permata merasa tidak ada yang mengerti dan peduli dia. TatapNdu orang tua kami si enggo Saitun, Tuhan. Kekelengen kami Naomi ntah pe si enggo itadingken teman geluhna. Tuhan, dengkehken pingko-pingko anakNdu e. Kam Tuhan sekawal kami. I bas paksa enda ertoto kami, Tuhan. Nandangi kekelengen kami nande Intan Sembiring beru Tarigan, si sangana ndalani pemulihen pasca operasi i Rumah Sakit Anggrek Mas Kebun Jeruk. Tek kami, Tuhan sekawalna, Tuhan si ngarak-ngarak i bas pemulihen. Bage pe tetap topang kami i bas toto anakNdu, Tuhan, Pertua Emeritus kami. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring. Naras kami, naras Bapa Rivel Ginting. Bage pe kekelengen kami Bapa Suranta Surbakti. Mari Bapa, gejapkenna maka Kam pengarapenna, Tuhan, si gelgel nungkat-nungkat kegeluhenna. Mari Tuhan, enggo endesken anakNdu pingko-pingkona, pesalang pusuhna. Bere gegeh ngalaken perbeben e, sebab Kam Tuhan pengarapenna. Bujur Tuhan, dengkehken pingko-pingko kami, Tuhan. Cidahken kami kiniteken kami. Anem geluh dem percuban, tetaplah Yesus pengarapen. Tetaplah Kam pengarapen kami, Tuhan. Mari perpulungen, sicidahken kinitekenta, alu ras-ras kita rende. Anem geluh dem percuban, Yesus kap pengarapenku. Anem geluh dem percuban, Yesus pengarapen. Bujur, Tuhan. Anem kote kiniteken. Kam, Tuhan, jadi teman kami. Yesus jadi teman. Enda kami, Tuhan, anak-anakNdu. Yesus kap pengarapenku, si gelgel nungkat kegeluhenku. Enda kami, Tuhan. Yesus Kam pengarapen kami, Tuhan. Segedang-gedang geluh kami, Bapa. Kam pengarapen kami. Kuendesken me geluhku ku bas adepenNdu, Tuhan. Kuendesken me geluhku ku bas adepenNdu. Kam nemani kami, Tuhan. Kam kap si nemani aku. Bujur, Tuhan. Bas kerina geluhku. Dengkehken ende-enden kami, Bapa. Yesus kap pengarapenku. Bujur, Tuhan. Si gelgel nungkat kegeluhenku. Kam, Tuhan, pengarapen kami. Yesus kap pengarapenku. Segedang-gedang. Mari Mari perpulungen sekali nari sikataken man Tuhan, Kam Tuhan pengarapen kami. Kam Tuhan pengarapen kami. Si gagalung katageluhenku, Yesus kap pengarapenku, segedang-gedang geluhku. Sekali nari mari perpulungen kataken segedang-gedang geluhku. Segedang-gedang geluhku. Sekali nari perpulungen kataken, segedang-gedang geluhku. Bujur Tuhan, Kam pengarapen kami segedang-gedang geluh kami. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Terang Yesus mpengasup kita, guna kita tetap erdalan i bas kebenaren. Yesus pengarapenta, si mabai kita tetap erdalan i bas terangNa. E maka mari perpulungen. Mulai berngi enda, reh tutusnalah kita ertoto, reh tutusnalah kita ngoge Kata Dibata, reh jengkatna kita muat bagin i bas kegiatan-kegiatan gereja, subuk secara sektor, runggun, bage pe kategorial. Reh ngasupna kita ertanggung jawab, jujur, setia, tutus i bas pendahin, i bas persekolahen, i bas kegeluhen. Sebab Yesus kap terangta, si nerangi dalan kegeluhenta. E maka mari perpulungen, pindo man Tuhan arah totondu. Kam Tuhan terang kami. Kam Tuhan si jadi tendang i bas nahingku nindu perpulungen i bas totondu. Pindolah gelah Tuhan Yesus si jadi terang i bas kegeluhenndu. Bagi nina Yesus i bas Johanes 8 ayat 12, "Aku kap terang doni. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalan i bas gelap. Akulah terang dunia. Barang siapa mengikut Aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup." Mari, pindo man Tuhan, gelah terang Tuhan e si nerangi kegeluhenndu, gelah ula nari kegelapen si erkuasa si ringan i bas pusuhndu. Yesus terangku, tendang man nahingku. Yesus terangku, tendang man nahingku, ula kegelapen si ringan bas aku. Yesus terangku, tendang man nahingku, bahan gelah kualoken kelengNdu. Yesus terangku, tendang man nahingku, ula kegelapen si ringan bas aku. Yesus terangku, tendang man nahingku, bahan gelah kualoken kelengNdu. Bapa si ni Surga, dengkehken pemindon kami, Tuhan. Kamlah si nerangi pusuh perukuren kami. Gelah ula kegelapen e si erkuasa bas pusuh kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu ibunuh kami cian ate e. Merawa, merampus, perampus e. Segat ate, elem-elem e, Tuhan. Ras tuhu-tuhu terangNdu e si nerangi kegeluhen kami. Mari, Bapa. Mari, Tuhan. Arah KesahNdu si Badia. Erkuasa Kam nandangi pusuh perukuren anak-anakNdu si hadir i bas kebaktin enda, Tuhan. Terangi pusuh perukurenna, Bapa. Gelah maler keleng ateNdu e bas kegeluhenna, Bapa. Kam Tuhan terang kegeluhen kami. Kam Tuhan ulu gegeh kami. Gelah ula kegelapen si erkuasa man kami. Semaka erkesehen kami katawari pe. Seh maka la inget kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Seh maka lupa kami nembah Kam, Tuhan. Seh maka la teneng tendi Kam. Mari, Tuhan, tatap anak-anakNdu si hadir bas kebaktin enda, Bapa. Terangi pusuh perukurenna, dame bas ukurna, teneng tendina, malem atena. Mari perpulungen, sicidahken, sipulkaken pusuhta. Yesus nerangi kegeluhenta. Mari radu ras siendeken, Yesus terangku, tendang man nahengku, ula kegelapen si ringan bas aku. Yesus terangku, tendang man nahengku, ula kegelapen si ringan bas aku. Yesus terangku, tendang man nahengku, bahan gelah kualoken kelengNdu. Mari perpulungen sekali nari kataken man Tuhan. Yesus terangku, Kam terang kami, Tuhan. Tendang man nahengku, ula kegelapen si ringan bas aku. Yesus terangku, tendang man nahengku, bahan gelah kualoken kelengNdu. Keleng ate Tuhan maler ku bas kegeluhenndu perpulungen. Perbeben geluh enggo siendesken man Tuhan. Kebiarenta pe enggo siendesken man Tuhan. Kemalemen atelah si ringan i bas kegeluhenta. Mari bas kita enggo penangki pertotonta. Kerina si enggo peseh man Tuhan, ibereken Tuhan pertotonta e. Ibereken Tuhan pinggel nandangi pertotonta e. Bagi isuratken i bas Pilipi 4 ayat 6. Ola aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tapi nyatakanlah dalam segala keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Mari perpulungen, arah ende-endenta sikataken, "Tuhan begiken totoku enda, bengketi pusuhku." Mari siendeken ras-ras. Tuhan begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Mari sekali nari siendeken ras-ras perpulungen. Tuhan begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Bapa kami si ni Surga, enggo penangki kami pertoton kami ku Kam. I bas kebiaren si lit i bas kami, i bas perbeben si alaken kami, tapi adi Tuhan si nerangi pusuh kami, tetap kami megegeh ras paguh ras setia man baNdu. Tek kami, Tuhan, begikenndu pertoton kami, dengkehkenndu pingko-pingko kami, bengketindu pusuh perukuren kami, alu sinalsal terangndu ras kuasa Kesah Si Badiandu. Seh maka Bapa lit tetap kemalemen ate e i bas kami. Tuhan, ate kami berefleksi sejenak i bas perdalanen kegeluhen kami. Mari Bapa, i bas kami berefleksi sejenak si babai kemahenNdu, tuhu-tuhu kami nggejapken, maka la kal pernah kami sisada. Tuhu-tuhu ersura-sura kal kami, gelah tetap paguh pengarapen kami man bandu Dibata kami. Mari Tuhan, bujur Bapa, tek kami alokenndu pertoton si enggo penangkih kami. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kita ngelakoken kebaktin Sabtu Pengarapen berngi enda, babai kami kita kentisik guna merenungkan akan perjalanan kehidupan kita. Kita selalu berada di antara dua dimensi waktu, masa lalu ras masa depan. Sebaik apa pun masa lalu, ia tidak akan bermakna jika masa kini kita kacau. Masa depan, seindah apa pun mimpi kita, hanya omong kosong perpulungen, jika masa kini kita tidak diisi secara bermakna. Sebaliknya, masa lalu bisa membantu kita untuk mengenang hal-hal baik yang Tuhan telah lakukan. Kita masih berada sampai saat ini, di titik ini, e erkiteken pengarak-ngarak ras pengkawali Tuhan. E mabai kita mengisi masa kini kita, alu dem kiniteken man Tuhan. Ras masa depan, rencana-rencana hidup kita, rancangan-rancangan yang sedang kita bangun, mimpi-mimpi kita, membantu kita untuk tetap punya pengharapan. Perpulungen, sekali nari kataken kami, sebaik apa pun masa lalu dan masa depan, akhirnya yang terpenting masa kini. Dalam bahasa Inggris saat ini present, hadiah, gift. Sebaik apa pun masa lalu dan harapan kita akan masa depan, saat ini yang perlu kita isi. Tatap isi jabundu. Lihat keluargandu. Saat ini masih kita bisa berjalan bersama. Itu karena kuasa kasih Tuhan. I bas 1 Korinti 13 ayat 13 nina Tuhan, "Dage lit telu si tetap arus idalanken e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban." Janah si pentingna i bas si telu e, kai perpulungen? Engkelengi kalak si deban. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah kasih. Iman, ntah pe kiniteken, itu menunjuk kepada masa lalu. Uga Dibata ngarak-ngarak kita, engkawali kita, em peturah kinitekenta. Itu makanya perlu terus kita berefleksi akan hidup kita. Kita ada sampai saat ini, itu karena penyertaan Tuhan si mpegegehi kinitekenta. Pengharapan itu berkaitan dengan masa depan. Tapi perpulungen, kerna kekelengen, kerna kasih, itu hanya bisa dilakukan masa kini. Bukankah kita tidak bisa lagi mengasihi orang-orang yang ada di masa lalu kita? Kita tidak bisa lagi mengasihi perbulangenta, mengasihi ndeharanta, mengasihi orang tuanta, mengasihi anakta si enggo lebe nandingken kita. Dan bukankah kita tidak bisa mengasihi seseorang yang ada di masa depan kita? Mungkin kita membayangkan kita pingin punya teman, bagi kam permata kami, punya pasangan hidup yang bisa mengerti kam. Tapi itu tidak ada artinya kalau saat ini kam nggak belajar menjadi orang yang bisa mengerti. Belajar menjadi orang yang mengasihi. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, ada dua cara hidup di masa kini. Saat ini, sekarang. Mencintai Allah atau mencintai diri sendiri. Ketika kita mencintai Allah, kita pasti mencintai sesama kita dan mencintai diri kita. Tapi kalau kita hanya fokus kepada diri sendiri, mencintai diri sendiri, kita tidak akan mampu mencintai Allah. Karena yang kita pikirkan, apa yang kudapat, apa yang kuperoleh, apa yang menyenangkan hatiku. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kristus sudah mati menggantikan kita. Karena apa? Karena Ia mengasihi kita. Erkiteken bage belinna keleng ate Dibata man banta, e maka Ia nggit jadi gancihta mate i kayu persilang. Dia yang adil diperlakukan secara tidak adil. Dia yang benar diperlakukan secara keji. Dia yang tidak berdosa dihakimi oleh orang-orang yang berdosa. Keleng ate Tuhan e tuhu-tuhu kal mbelin, tanpa syarat, begitu sempurna. Perpulungen kekelengen Tuhan, kita akan selalu berada di antara masa lalu dan masa depan. Tapi yang terpenting adalah masa kini. Kita selalu berada antara kelahiran dan kematian, antara cinta diri atau cinta Allah. Lantas, yang manakah kita pilih, perpulungen? Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, engkelengi kalak si deban. Bagi nina i bas 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7, kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kita selalu berada antara masa lalu dan masa depan. Tapi bagaimana masa depan kita, tergantung bagaimana kita menjalani masa kini. Cidahken keleng ate Tuhan e, tatap isi jabundu, orang tuandu, ndeharandu, perbulangenndu, anak-anakndu. Em keleng ate Tuhan e man bandu. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, si pindo gegeh man Tuhan, si respon refleksi enda, si pindo gelah Tuhan membantu kita mengerti akan kasih yang sesungguhnya. Agar Tuhan menyentuh hati kita, mengubah hidup kita menjadi yang baru, sehingga bejana hati kita seperti emas yang murni, yang mengalirkan kasih yang tiada berhenti. Mari perpulungen, radu ras kita ngendeken, "Betapa kumencintai segala yang telah terjadi." Tak pernah sendiri jalani hidup ini. Tuhan Yesus selalu menyertai. Mari rende kita, Sentuh Hatiku. Betapa kumencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Ya Tuhan, Tuhan selalu menyertai kami di mana saja dan kapan saja. Betapa kumenyadari di dalam hidupku ini. Kau selalu memberi Bujur, Tuhan. rancangan terbaik. Terima kasih, oleh Tuhan. Karena kasih. Oleh karena itu, sentuh hati kami, Tuhan. Bapa, sentuh hatiku. Metedeh kal kami, Bapa. Ubah hidupku menjadi yang baru. Baharui kami, Tuhan. Bagai emas yang murni, Kau membentuk bejana hatiku. Mari, Bapa, ajar kami mengerti akan kasih-Mu, Tuhan. Ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Mari perpulungen kataken man Tuhan, "Bapa, sentuh hatiku, Tuhan. Ubah hatiku menjadi bejana yang indah bagi Tuhan." Sentuh hatiku. Enda kami, Tuhan. Ubah hidupku. Pelimbarui kami, Tuhan. Menjadi yang baru, bagai emas yang murni, Kau membentuk. Bentuk kami, Tuhan. Bejana hatiku. Ajar kami untuk mengerti cinta kasih-Mu, Tuhan. Ajarku mengerti. Bujur, Tuhan. Sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Sekali nari kataken man Tuhan, ajar kami mengasihi bagai air mengalir. Bagai air mengalir, Tuhan. Air mengalir. Kami mampu mengasihi. Yang tiada tanpa henti. Pernah berhenti. Mari perpulungen ras kita ertoto. Sentuh hati setiap kami yang hadir dalam ibadah ini, Tuhan. Baharui hidup kami. Kami tidak mau menyia-nyiakan cinta Tuhan, kasih Tuhan yang begitu agung, yang mau mati bagi kami. Kami tidak mau menyia-nyiakan lagi hidup keluarga kami, Tuhan. Tolong Mamre, Mamre, Tuhan, punya kasih yang tiada berhenti, mencintai keluarga dengan sungguh, seperti Kristus mencintai kami. Baharui setiap hati Mamre, Mamre kami. Baharui setiap hati Moria, Moria kami, sehingga mampu mengasihi seperti Kristus mengasihi tanpa henti. Baharui hati anak-anak kami Permata bersama KKR, merasakan kehangatan cinta Tuhan, sehingga anak kami Permata pun menjaga diri sikap dan memberi diri melayani Tuhan, menjadi hormat kemuliaan bagi Tuhan. Mari sentuh hati orang tua kami Saitun, untuk bisa mereka rasakan kehangatan cinta Tuhan. Sungguh kami mau, Tuhan, memiliki kasih Tuhan yang tiada berhenti mengasihi. Mampukan kami mengasihi seperti Tuhan terlebih dahulu mengasihi kami, sehingga ada damai di tengah keluarga kami. Apalagi yang kami cari, Tuhan? Bila damai itu ada dalam hidup kami, membawa kami untuk bersikap bertanggung jawab, jujur, setia dalam kehidupan keluarga, dalam pekerjaan kami, terlebih kepada Tuhan. Terima kasih Bapa Surga, kami percaya aliran kasih Tuhan mengalir dalam hidup kami saat ini. Dan biarlah itu mengalir terus dalam kehidupan keluarga kami. Kami tidak mau tinggalkan Tuhan. Kami tidak mau berpaling dari Tuhan. Kami tidak mau mendukakan hati Tuhan. Kami tidak mau menyalibkan Tuhan kembali dengan perkataan kami, dengan perbuatan kami, dengan sikap kami. Enda kami, Tuhan. Ini kami, Bapa. Ajar kami mengerti dan ajar kami mengasihi sebagaimana Kristus mengasihi kami. Terima kasih, Bapa di surga. Terpuji, termulia nama-Mu. Kami terima aliran berkat kasih-Mu. Mari perpulungen kita bernyanyi. Bujur, o Tuhanku. Bujur Bapa, aloken kami keleng ateNdu e, janah pepaler kami bas kegeluhen kami. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari sepaksana siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si Kubahan lalap paguh, la mundu-undu. Bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Tupung si endesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Kubereken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipersada totonta, penangki pertoton persembahenta, ras syafaatta secara umum. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, malem kal ate kami. Igejapken kami la kal Kam ndauh i bas kami nari. Kam Tuhan sekawal kami. Kam Tuhan pengarapen kami. I bas keriahen ukur kami, Tuhan, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca, Tuhan, gelah reh tangkasna kuasa keleng ate Tuhan, janah pengasup kami ngejapken pasu-pasu Tuhan e si tetap maler ku bas geluh kami, gelah ngasup kami tetap ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Tetap lit kemalemen ate e i bas kami. Tambah-tambahi gegeh man kami, guna kami ngasup jadi pancur keleng ateNdu. Bapa, pengasup kami terus, arak-arak kami. Berikan hati yang taat dan setia untuk kami tetap erkiniteken ras erpersukuten man baNdu saja. Enda kami anak-anakNdu, Kam Tuhan, si negu-negu kegeluhen kami. Semaka arah kami maler pasu-pasu Tuhan. Ertoto kami kerna kebaktin Minggu Paskah wari pepagi. Kami anak-anakNdu belang-belang doni enda mperingeti kemenangenNdu, Tuhan. Kemenangen naluken kematen. Kemenangen si ncidahken Kam erkuasa i doni ras i surga. Pasu-pasu perdalanen kebaktin Minggu Paskah pagi, subuk i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, bage pe i belang-belang doni enda. Kami mau katakan, Tuhan kami pemenang. Oleh karena itu, kami juga umat pemenang. Menang dalam mengasihi, menang dalam mengampuni, menang dalam berbagi dan peduli. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu aparat keamanan kami yang berjaga-jaga. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi perdalanen kebaktin kami wari pepagi. Erdalan kerina alu mehuli. Pasu-pasu kemahenNdu i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, i bas ngelai kami bas kebaktin wari Paskah, i bas Minggu Paskah wari pepagi. Ielai kami Kam, Tuhan, alu dem kiniteruken ukur. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu gerejaNdu. Pasu-pasu gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, bage pe belang-belang GBKP, belang-belang doni enda. Pantek gerejaNdu nandakenca keleng ateNdu tangkas man doni enda. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan, pasu-pasu kami si ngelai i bas Sabtu Pengarapen berngi enda. Meriah ukur kami, Tuhan, ipeatankenNdu ngelai Kam. Tetap berikan kami hati seorang hamba. Karena yang kami lakukan ini hanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan saja. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Lanai kami mbiar, Bapa. Lanai kami aru ate. Amin pe lit kearun ate e, tapi mis inget kami Kam. Mis kami erpersukuten erpengen. La kal ate kami aru ate e si ngerimrim kami, tapi kuasa keleng ate Tuhan si erkuasa. Bujur Bapa si ni Surga, paguh pengarapen kami i bas Tuhan. Menang kami ngalaken kegeluhen enda, ngasup kami jadi pancur keleng ateNdu. Enda me pertoton persembahen ras syafaat kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen, sipeseh me perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Yesus, ituduhkenNa kuasa dingen keleng ateNa guna keterkelinen kalak si tek man baNa. Lanai aku mbiar, Tuhan, sabap enggo italukenNdu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng ateNdu nari. Jesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta, semaka labo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemanindu, lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 373, bait 1, 2 ras peteluken. O Tuhan, Kam si nemani aku. O Tuhan, Kam si nemani aku, kukataken lalap bujur bandu, gegeh kuasandu jenting geluhku. Dame ban keleng atendu, ras ngaloken pasu-pasundu. O Tuhan, mbelin kal kuasandu, berendu denga tetap gegeh bangku, geluhku i bas keleng atendu. Tetap dame teneng tendingku, ras ngaloken pasu-pasundu. Tuhanku si ncukupi geluhku, pemerendu la erkira bangku, pendahinku ipasu-pasundu. O Tuhan, malem me ateku, ras ngaloken pasu-pasundu. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh rasa lalap. Guna petetap ukur ras kinitekenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Senina ras turang, kebaktian Sabtu Pengarapen enggo dung. Si bengketi kentisik paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Lit 101 akun si kita ikut i bas kebaktin bas berngi enda, baik bas Zoom, bage pe bas YouTube. Alu bage, bujur kataken kami man bandu Pendeta Asnila, si enggo merangkai kebaktian Sabtu Pengarapen enda alu mehuli, bage pe bujur man banta song leader, organis ras tim multimedia. Terpuji Tuhan i bas kerina pelayanta, bage pe kerina si muat bagin i bas pelayanan berngi enda. Senina ras turang, peristiwa 2000 tahun yang lalu yang begitu misterius i bas kekeken Tuhan Yesus Kristus. Tapi man banta manusia yang sudah ditebus, lanai lit keraguan, enggo pasti pagi Tuhan Yesus keke, kita enggo menang. Alu bage, iundang kami kita kerina, gelah ikut i bas kebaktian Paskah wari si pepagi, guna memperingeti kekeken Tuhanta Yesus Kristus. Bagem kebaktinta i bas berngi enda, mejuah-juah kita kerina, ula si bangger-bangger, ras selamat malam, selamat istirahat, ras Shalom. O Tuhan, Kam si nemani aku, kukataken lalap bujur bandu, gegeh kuasandu benteng geluhku, dame ban keleng atendu, ras ngaloken pasu-pasundu.